via ku avion. Traveling by plane. Escucha y ripeti. Listen and repeat. ¿Qué hora el avión te llega? When does the flight arrive? ¿Qué hora el avión te llega? ¿Qué hora el vuelo te sali? When does the flight leave? ¿Qué hora el vuelo te sali? ¿El avión tiene retraso? Is the plane delayed? ¿El avión tiene retraso? El avión te llega tresor. The plane arrives at 3 o'clock. El avión te llega tresor. El avión te sale kuator. The plane leaves at 4 o'clock. ¿Con largu el vuelo ta? How long does the flight take? ¿Con largu el vuelo ta? El vuelo te dura 3 horas. The flight takes 3 hours. El vuelo te dura 3 horas. Mi porbaiko e maleta aqui pa ekipahe di man? May I take this as hand luggage? Mi porbaiko e maleta aqui pa ekipahe di man? Quanto maleta mi porbaiko ne? How much baggage can I take? Quanto maleta mi porbaiko ne? E avion ta para otro kaminda? Are there any stopovers? E avion ta para otro kaminda? Mester passa door di kontròl di seguridat. You must pass through security. Mester passa door di control di seguridat. Mester passa na imigrashon. You must pass through customs. Mester passa na imigrashon. Unda e porta di embarke ta? Where's the boarding gate? Unda e porta di embarke ta? Unda e pakus di tax-free ta? Where's the tax-free shop? Unda e pakus di tax-free ta? Mi por ahanya bo comprobante di buelo? Can I have your boarding pass? Mi por ahanya bo comprobante di buelo? E numbernan di asiento ta situá na kompartimentunan di ekipahe. The seat numbers are located on the overhead compartments. E numbernan di asiento ta situá na kompartimentunan di ekipahe. Mita prefera sinta na ventana. I prefer to sit at the window. Mita prefera sinta na ventana. Mita prefera sinta parti pa den. I prefer to sit at the aisle. Mita prefera sinta parti pa den. Bo propone e ekipahe nang di man bauge asiento bo dilanti of arriba den e compartimento nang pa ekipahe. You can store your hand luggage under the seat in front of you or in the overhead compartments. Bo propone e ekipahe nang di man bauge asiento bo dilanti of arriba den e compartimento nang pa ekipahe. Mara bofaha de seguridad, por favor. Fasten your seatbelt, please. Mara bofaha de seguridad, por favor. Pone lomba di bostul en posición vertical. Put the seat in an upright position. Pone lomba di bostul en posición vertical. Sí, es aquí, tabo asiento. Yes, this is your seat. Sí, es aquí, tabo asiento. Botawari pa cambia di asiento. Do you mind changing your seat? Botawari pa cambia di asiento. Boque un corant? Do you want a newspaper? Boque un corant? Ting revista tambe. There are also magazines. Ting revista tambe.
Mita 13 nang después que el avión lanta. I'll bring them after takeoff. Mita 13 nang después que el avión lanta. Mester permanece com a faja de seguridad mará. You must keep your seatbelt fastened. Mester permanece com a faja de seguridad mará. Unda por que maleta. Where's the baggage claim? Unda por que maleta. Mi aperde mi maleta nang. I lost my suitcases. Mi aperde mi maleta nang. Mi aperde mi passagem. I lost my ticket. Mi aperde mi passagem. Mi aperde mi passport. I lost my passport. Mi aperde mi passport. Mi quer cancelar mi vuelo. I want to cancel my flight. Mi quer cancelar mi vuelo. Mi quer confirmar mi vuelo. I want to confirm my flight. Mi quer confirmar mi vuelo. Mi quer cambiar mi vuelo. I want to change my flight. Mi quer cambiar mi vuelo. Una tem puesto di taxi. Where's the taxi stand? Una tem puesto di taxi. Final di les 10:02. End of lesson 12. Final di les 10:02. Final call for Emirates Flight 3862 to Hong Kong via Bangkok. Closing now at gate number 9. رحلة رقم 386 والمتوجهة إلى هونغ كونغ عن طريق بانكوك. فعلى حضرة الركاب التوجه إلى الطائرة من خلال البوابة رقم 9. Final call for Emirates Flight 3862 to Hong Kong via Bangkok.